everyone, welcome back again. Gege. Happiness, happiness. Oh yeah, na happiness don carry property o, pack, e arrange e luggage. E say na so e boyfriend come carry am come out. As in, they wan go spend weekend together, like they wan go enjoy themselves. That she will be back. Keberu boy go carry key, go lock door. He say happiness go nowhere. He no gree make you comot. Oh, when Cameroon boy tell us say na jealousy na e dey. He say he dey protect happiness, like say happiness na small pikin. Say he dey protect am o. If anything happen now, na him dey go o. No, na protect him dey protect o. No be say jealous or anything. If no be say him dey protect am, say e no concern am for let am comot. Wahala. Make I leave una, una watch am, una laugh tire. To the extent say people happiness don dey come. Take Cameroon boy say when Onyinye, which is the side chick, say she want to wan comot. Is either Cameroon boy allow she comot or happiness comot. Na Cameroon boy say if she wan comot, no wahala. But say make happiness comot na no, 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 no. Happiness wan take Cameroon boys. If Cameroon boy allow Onyinye comot, which is side chick, say e no see milk drink again o, say milk dey very expensive for market. Guys, make una watch this video, make una drop comment for comment section. Thank you and God bless you. That girl leave, hungry go beat you. You no dey see milk drink o. Milk don cost for market. I dey tell you now, you no dey hear. If that girl leave, no milk, no food milk for you o. My precious man is waiting for me outside. If I wan leave, you no owe me. But happiness wan leave, you lock door. There is something you are not saying. If you don't give her this key, you are still a child. You cannot, you, or I leave. Cannot, before me, you come outside. You cannot just come and carry me on away with this piece and expect me to open the door for you. Why? Who is this ID? Go drop your bag, madam. You are not going anywhere. Better come and sit down. You know they take me on away for life. You go inform me say this is what I want to do before time. Happy, where you dey go now? You are forgetting me very easily. Sure, be where I dey go. Me not tell you say I dey go. Now you don dey go. I dey go Abuja. You don make all your pockets come dey tell me something for mouth like that. Come for my face, Joe. Go and drop that back inside. If I miss my appointment, e no go funny o. If you miss your appointment, who you tell say, who you tell say you dey go appointment? Na me, I dey go Abuja, come open door for me. You dey go Abuja now? Wetin? You are just telling me now that you are going to Abuja, happiness. Are you even okay? She don talk am before, but I no, You dey see me for talk am before, she no specify wetin she dey talk. And she no talk say na today na. But e no concern you now. You no go take me on. I'm just your tenant. I'm just your tenant. Flat. Madam, you go relax first. You go relax first. You go just dey like this, come dey say you dey go Abuja. What if you dey go another place, you come? If anything don happen, you come, you go take am easy o. You go inform me like 3 days before now, say I wan go Abuja o. This is so and so person wey I dey go to, I dey go with. Ma, I know. Okay, ma show you my boyfriend picture. No show me, I will break your phone. Babe, what's I say no be your boyfriend. I wan show you. Hey, God. I wan show you the person wey I wan go see now. Since you care so much, but me, I don't care about you. So let me tell you, you didn't tell me on time, and because of the fact that you didn't tell me on time, you are going nowhere. Go inside, make you go drop your things. Did you lock the door? I lock the door. Wetin, why you dey question me? Make you go inside. I don't want to talk to you. Wetin dey happen? Our flight is 4. So let me just. You like your flight is 30. I'm not letting you go nowhere. Before 10. Why won't you let her go? Make she come take me on her way. What if e be say She take you on her way? Okay, now listen. I no wan even dey explain myself to you. What if e be say happiness come dey say she dey go Abuja now, no be Abuja she dey go. She dey go somewhere else. Go hang out. Wetin concern you where she dey go? Wetin be so? Wetin concern you? Wetin concern you? Concern if I wan go out. Whether she dey go Abuja, she dey go anywhere, e no concern. Why be say anytime you hear me happiness dey talk, you dey always come question me wetin concern me. No be happiness, no be my ex-wife. Are you even okay? The fact that you keep calling it ex and you keep asking, I don't get it. We never finish. Wait, my, you don't relax. Wetin dey happen? I no go school. Wait, wait. Anytime you ask me, wait, the talk, I no go school. Can I educate you? We dey want educate. Go chop your back inside. See, when somebody talk say I'm traveling, eh? E mean say e dey go. You know the meaning of ex-wife? Ex-wife na wetin concern you no concern me again. That's your own. Na be the meaning of the ex wey you dey talk. Na your own explanation be that. So give me key, ma dey go where I dey go. Except say you don smoke igbo. You no inform me on time. Or you lock yourself join your head. Happiness go give reasonable explanation. Since when you no take me sef, you no dey think well again. Say I come tell am. I go give you reasonable explanation. Make you go back inside, make you dey inside. Wetin dey happen? Why I go go back inside? This boy dey like no be anything. Oh wait, no be anything wey you go see. You want her to leave the house, you want her to leave the house. Now she want to leave the house. No be anything you go hear me. Abi na dream, brother. Say your con dey. Any man. Are you? Ẹ má gbọ́, ẹ má gbọ́. No be anything you go hear say me happiness dey tell you, you come put mouth. If you hear some kind thing, why I no go put my mouth? You no come open your mouth. Go inside. Why I no go put my mouth? I owe you no explanation. Cameroon. She's not leaving. My man is waiting for me outside. Can you give her the key? Let her leave. My man is waiting for me outside. I don't give her. Me and you go get issue. Get which issue? How e concern you? I say how e concern you, Onyinye. Me and you go get. How the matter take concern you? My man is waiting for me outside. When your man wait, he wait for you forever because you didn't tell me on time, and you tell him that your ex-man is holding you back. Let him come and do what he wants to do. Tell him. Cameroon boy. Me and you go get issue. Wetin you dey do? E no go ever concern me, concern you again. I will never look your way again. Me and you go get issue. You dey hear me? I will never look your way again. I dey tell you now. Anytime me Happiness wan happy, I go lock you inside. You cannot know wetin you dey talk. Really? Wetin be your problem? I dey run my own. So I don't have right. I don't have right to talk now. Are you aware that if anything happen to this woman, they will put it on my head? Are you aware of that? Why? Why would I put it on your head? Your head. If anything do, make una leave am. If anything do am, make una still leave me. It's not my responsibility and not his responsibility. Make una tell this craze person make e open door, make I go where I dey go. My man is waiting for me. My precious man is waiting for me outside. If I wan leave, you no owe me. But Happiness wan leave, you lock door. There is something you are not saying. If you don't give her this key, you are still a child. You cannot. Or I leave. I'm telling you now. Abeg. I don tell you. Is it that she leave? Is it that I leave or she leave? Choose one. I no owe you. Choose one. Choose who dey leave. I no owe you for this. Choose who dey leave now. You go dey leave now. I go open door for you make you comot. I wan take tell you. Wetin dey happen? I can leave. Exactly. Small thing wey you dey happen, you no dey compare who is going to leave, who is going to leave. Who call you for that one? If you wan leave and you wan go do something for outside, make you go do am. As for Happiness, I'm not letting that go. Are you telling me to my face? I'm telling you to your face. Na you put am for my mouth. You don hear am na. I can leave. Yes. Wow. But you no go now. Hello. I don't want anybody to be there. Hello. I don't want anything. I'm going where they stay na 12. It's okay. Hello, I'm going where they stay na 12. I'll leave you make you go. I'll leave you make you go when I don't want you. Hello, I'm going where they stay na 12. Comot for my face. I know say you dey craze. Give me. I don give you the key. I'll call doctor for you. Call the doctor. They go tell you for Call the doctor, then call your recent boyfriend, make all of them dey come. I no dey let you go. I no fit let my boyfriend sit down with you. Exactly. You wan sit down, dey follow dey talk with you wey no get sense. No problem. Go inside me. Wey no dey think straight. Me my own man. No problem. Hey, my elegant. All I know be say you no dey go me town. My man. You no tell me on time. Like my precious man. Yes. Man wey sabi. And if you know say make go sit down, dey follow you, dey follow Agberu, dey exchange well, like, let me rate it. No, like, no problem, no problem. It doesn't even make sense. No problem. But this Agberu was once your husband, no problem. So now, you never still give am key. Even as I tell you say I wan leave, you never still give am key. You are telling me to leave, abi? Wetin you dey talk? You really want me to leave? Dey inside. Wetin you dey talk? You really want me to leave, abi? Abeg, did I say you should leave? Happiness is You dey put word for my mouth and put word give you back. Who tell you make you compare say Happiness comot am? Why you come dey compare yourself? See, that Cameroon boy now. Na so you dey take am. Na everything you go put your mouth. I am see that you are serious. Na everything you go put your mouth. Wetin dey happen? Baby, leave. You no comot. Put up for you. Only dey come out tell you something. You no comot now because I no wan make nobody comot. That girl leave, hungry go beat you. You no dey see me drink o. Milk don cost for market. I dey tell you now, you no dey hear. If that girl leave, no milk, no food milk for you o. One person must. You no go put milk for bread. Either she leaves or I leave now. You can't tell me that. You no dey I leave or I leave. You can't tell me that I can't. Come make you open door for us, make we dey go. One person must leave. I'll tell you. No, me go leave, make you stay. I say no wan make you go now. I go go make she stay. As you no want make I, as you no want make she go, I go go make she stay. Wetin be this conversation reach this level? For something wey na me and my ex-wife, you go dey put your mouth. That no concern me. Must you put your mouth in all of our conversation? Wetin dey worry you? Respect yourself. Wetin dey give Onyinye this mind? You go give me key before. I no dey give you this key. I no dey give you this key. You no dey go anywhere. So you wan just carry am so that you go use scope make you run from there? Eh? Hey. I know you now. You wan carry am so that I wan use scope run from there. Me. You fit tell me on time, Happiness. If you talk Me wan use scope run from there. I wan use scope. And you go bring person man know say na this person I dey hand over am to. Na so e go be. When I tell you say I wan introduce you to my boyfriend, wetin you talk? I no wan see am for eye. Bring any other person, no be your boyfriend for here. Which other person I wan come bring? I don already tell you. As for that, Una help me o. Craze person don lock me. I don mistakenly go. My ex-husband na craze person. If Onyinye leave, hungry go beat you. No meat for you. You dey hear now? If you finish, you carry your bag go back inside. If I finish, make me carry my bag go back inside. Exactly. Emeruwa, I'm leaving you. Me and you, you no fit ever work again. You no fit ever. I no fit look your way again. And I'm fair. If you are not, go and open door for me, let me go. If you are not, go and open that door for me. All this thing I dey do now, you will understand in the future. You will not. Me, I will understand in the future. You will understand in the future. Say you wan turn me to window. Eh? Okay. But But you know say to me, na you don buy. I no dey see you again. Go drop your bag, come and sit down. Oga, go open door for me. Go drop your bag, come sit down. Go open door for me. You are not going anywhere. I don't want to talk again. Craze person, go open door for me. I don't want to talk again on this. Obewe, go open that door. You dey stress me. Me dey stress. I don't want to talk again on top of this matter. Go drop your bag, make you come sit down. If I go have a kule leba, make me sit down with you, dey do wetin? Make you transfer your craze give me. Okay. Make you transfer your madness give me. Oya, stand dey talk now. Eh? Stand dey. Man, come dey exchange your stupidity with you. Onyinye, see, look. No, make me sit down, make me and you dey exchange your. You wey dey craze. Wetin craze person and normal person? Wetin craze person and normal person go dey talk? No vex, I no wan answer. Eh? I no wan answer. Make we dey count one, two, three with hand. Abi man dey follow you count. Abi man dey woo, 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 woo. Just tell your lover, make your lover come knock this door, come carry you. That's all. Let me change my mind. I mean, no be say I no dey let you go. Come tell your lover, make come here, come carry you. Make come here. If you go fit go back. Tell am make come carry you, go see if you go fit go back. Tell am make come carry, make just knock. Wetin you wan do? Hello, who are you looking for? Happiness. Eh? Wetin you wan do? They go carry am for wheelbarrow go house. That person wey dey ginger, you no dey do well. Okay. Onyinye say one pack, now I say enter. She no fit pack. She no fit pack. No mind that one. She just dey laugh. Two of una dey craze. Open door for you. And because this stubborn, na she dey say and dey copy am for me. You say you no stubborn, you no dey give her all those kind of attitude. Shut up your mouth! Shut up! I don already tell you. Open door for Musua. I no open the door. You go ask me say I no open. I no, but nothing una wan do. Nothing una wan do. I no open the door. You are not going anywhere. When I wanted you to go, you didn't go. So now you are not going anywhere. You calm down until I ready say make you go. You go go. The day wey you comot for this house, you come back, my room don empty. I don go. You don finish. Join the bag outside. Give me phone, man. Call my man. Call your man. If that's the phone go still dey, call your man. Call your man na. You no dey fear. Call your man. This boy dey craze. Call your man na. If I no get your phone for here, call your man. Call your man, make him come, make him come. I no wan put you for prison o. You dey hear me? Dey whine me. You know wetin? The love wey I get for this boy, e just fly. I no know where e go. And e can never work. No problem. Since you wan dey make caricature of yourself, I go help you. There's war. Now you dey war, no concern me. Me, I don dey go already. No problem. Okay. Give me phone, man. All right, guys. So now wetin una see for this one, because I don laugh, I don tire. I really wish na so marriage really dey be as una dey show am so. Happiness, if na like that, e dey easy for you to just dey talk some kind thing, dey do some kind thing for too sweet o. Anyway, this una comedy marriage saga. It's quite interesting. Dey make person laugh. Una carry on. All right, guys, thank you so much for watching. Don't forget to like, comment, share, and also subscribe to my channel. To my old subscribers, I say thank you so much. My new subscribers, thank you so much. And please, guys, if you've not yet subscribed to my channel, please do subscribe to my channel for more updates, and also click on the notification bell to get notified whenever I upload any new video. At least if person reason say, ah, Mary and Lemon, why e be like this? If we come Happiness own, we'll still come laugh o, because Happiness dey give us comedy at least. Okay, now I love you all. Keep supporting your girl. See you all in the next one. Bye for now.